สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ ngaˬ geh awˬ chawˇ g'a ga te chehˇ-a laˇ ve ceˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. 183 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, g'aꞈ ca leh awˬ ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ. Maˇ la ve k'oˆ ve chaw le a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve, yawˇ e ve k'oˆ ve chaw maˇ heuˆ gaˇ le. Yawˇ e ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Naˉ naˍ awˬ kiˇ lu yawˇ e laˇ k'o ha lehˬ ve le. A cawˇ cawˇ la awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o a lo ha lehˬ jaˇ le. Po htuˇ chu piˍ chu taˆ yoˬ k'oˆ laˇ k'o a lo nyi ma suhˍ le. Oˇ hk'e a k'ai le a. G'a caˇ daꞈ jaˇ ve hkawˇ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve le. Duˇ dehꞈ te a piˇ k'o naˉ, a moˍ mawˇ le chi teˇ ceuˬ meh a ciˉ uiˍ la hk'e yoˬ k'oˆ laˇ le teˇ hpaˍ k'o. Teˇ hpaˍ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, po htawˇ-oˬ, shaˍ maˇ meh. Awˬ ha hk'aw nyi k'o chi nehˬ, po htawˇ awˬ shehˍ ma lonˉ k'o chu piˍ ve law k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ hk'e k'oˆ piˇ, yoˬ k'oˆ ma, chi teˇ ceuˬ caˇ mehˍ jaˇ leh a ciˉ chu laˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Awˬ ha hk'aw k'o chi hiˉ nehˬ mawˬ ve ceˇ. Awˬ htawˇ awˬ shehˍ ma tehꞈ tehꞈ k'o a jaˇ hkui law k'oˆ laˇ le, a lo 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 lo. Hk'e kaꞈ teˇ ma teˇ ma di naˉ le. Awˬ tehˬ ve k'oˆ laˇ ve neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw maˇ oˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ hiˍ puiˉ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e mawˬ k'o hk'e k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e mawˬ k'o hk'e k'oˆ ve htiˉ k'oˆ ve naˉ. Chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ lu diˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le, haꞈ lu diˬ jaˇ le htiˉ k'oˆ ve naˉ. Teˇ hpaˍ law k'o, chi beuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o chi hk'e cawˬ k'oˆ ma, mawꞈ k'aw teˇ yaꞈ nyi ma teˇ yaꞈ le. Mawꞈ k'aw mehˍ jaˇ ve chi hk'e te ceˇ mehˍ le. Awˬ tawꞈ ma hehnˇ a ceˇ le, mawꞈ k'aw mehˍ jaˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ paˇ awˬ kaꞈ gu leh le, sa taˇ paˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ gu leh nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ paˇ gu chehˇ heˆ ve le, a ciˉ maˇ peuˬ daꞈ heˆ leh hk'e k'o, loꞈ la leh teˇ pawˆ tiˉ hpaw a leh teˇ pawˆ tiˉ tawˇ yaw k'ai maˇ hpehꞈ heˆ le. Caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve laiˉ yaꞈ g'a gu teh chehˇ heˆ ve, sa taˇ teˇ hpaˍ g'a yuˬ tawˆ chehˇ heˆ ve naˉ. Hk'e k'o a ciˉ law a laˇ sheˍ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve mawˇ jaˇ, sa taˇ paˇ htaˇ gaˬ k'o po htawˇ cawˬ e law maw maˇ heˆ k'oˆ leh diˇ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ naˉ le. Taˇ diˇ laˇ, taˇ diˇ laˇ, taˇ diˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ tiˉ lehˬ na e kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o k'ai ve law k'oˆ ma, chaw kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ k'ai puiˉ law mehˍ chaw yaˇ chi le. Te puiˉ a kaꞈ maˇ te puiˉ puiˉ k'ai puiˉ law k'oˆ ma, dawˇ kuiˬ maˇ laˇ k'o naˉ le. A loˇ yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ haˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ vuiˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ ha pa teˇ ha pa le, yehˬ hpfuhˇ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ใบเสร็จ a tcuhˉ nyi nyi mehˍ le. ใบเสร็จ a tcuhˉ nyi nyi mehˍ. Poˬ htoˇ ngaˬ meh ใบเสร็จ nyi nyi leh, nyi ma suhˍ kaꞈ moˉ awˬ hkui mehˆ ku geh awˬ ce teh laˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, poˬ htoˇ yehˬ hpfuhˇ piˇ a ve meh nehˉ hui paˇ awˬ k'o, tawˇ pa te k'o teˇ ha pa ve teˇ meunˍ shehˍ ve k'o naˉ le. Poˬ htoˇ nehˉ hui paˇ awˬ meh nyiˇ hinˉ kaꞈ maˇ loꞈ la law k'oˆ ma, awˬ mehꞈ teˇ tiˉ k'oˆ ma. Poˬ htoˇ hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ ธนาคาร ca g'uiˇ caˉ daꞈ e ve le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ mehꞈ chi ma ma kaꞈ taˆ law k'oˆ piˇ leh, ธนาคาร meh awˬ mehꞈ taˆ awˬ lawn mehˍ le. Chi teˇ hkui MRR k'oˆ ve ceˇ, teˇ baꞈ ngaˇ chi sa taˇ taˆ ve law k'oˆ ma, cawˬ e taˆ ma meh poˬ htoˇ. Hk'e k'o yehˬ vuiˬ chehˇ a ve awˬ mehꞈ le, poˬ htoˇ hkawꞈ baꞈ hpaˆ k'ai law k'oˆ ma. Hk'e te leh nyi haˉ paˇ chi maˇ e teˇ loꞈ e ve naˉ, shu paˇ awˬ teˇ loꞈ e ve le awˬ mehꞈ le. ธนาคาร chi awˬ hpu a shaˉ kuiˬ taˍ k'oˍ lonˉ chi awˬ hpehꞈ sha jaˇ e ve naˉ le. Yawˇ hui geh awˬ hpu chi a ve htaꞈ pa taw awˬ mehꞈ chi awˬ puiˉ a kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ e k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Poˬ htoˇ hk'e te leh ngaˬ na piˇ ve ngaˬ yehˬ vuiˬ a meh hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ te a law le k'oˆ piˇ leh, shehˆ chi hk'awꞈ te a ve ceˇ. A loˬ, saꞈ caˬ hkaˇ bon a k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ leh k'oˆ piˇ ve awˬ mehꞈ chi hk'e te taw maˇ k'o, dawˇ maˇ tawˆ le. Shehˆ chi hk'awꞈ shehˍ kaꞈ nehˉ hui paˇ chi maˇ heˆ loꞈ e leh shu awˬ mehꞈ teˇ caˇ k'ai peuˬ le. Teˇ meunˍ shehˍ kaꞈ nyiˇ hinˉ kaꞈ maˇ loꞈ la law k'oˆ ma. A loˬ, a loˬ loˬ loˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ yehˬ hpfuhˇ laiˉ g'aˇ le. Chi teˇ hkui Facebook hpawˇ, social media online hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ taˆ awˬ mawˬ k'oˆ ma. Yehˬ hpfuhˇ shehˍ ve ceˇ, teˇ meunˍ shehˍ ve ngaˇ baꞈ e loꞈ e law ceˇ. Yawˇ paˇ awˬ ngaˇ baꞈ e loꞈ e law ceˇ. Awˬ leuˉ k'o le, k'aw hiˉ k'aw ha k'aw chi ngaˇ baꞈ chi awˬ mehꞈ law ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ paˇ ve jeˬ shehˍ g'a ve teˇ ha pa ve ngaˇ baꞈ e shehˍ ve law ceˇ. Le oˇ hk'e ceh g'a shehˍ ve law ceˇ. Yawˇ paˇ loꞈ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ peu e tuˬ hehˉ le nawˬ hui dawˇ a nyi le. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ ve nawˬ mawˇ lehˬ ngaˇ baꞈ loꞈ e a heꞈ k'oˆ ceˇ le. Teˇ g'aˇ chaw tehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve naˉ, yawˇ yehˬ hpfuhˇ shehˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la leh k'oˆ ve, a shu kaꞈ, maˇ k'oˆ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo yehˬ vuiˬ chehˇ a ve hpfuhˇ shehˍ ve, maˇ leuˉ maˇ leuˉ teˇ k'o ngaˬ ve a ciˉ nyi sheˍ le. 0.00 baꞈ ceˇ, teˇ baꞈ kaꞈ yawˇ paˇ maˇ loꞈ e ve naˉ, teˇ meunˍ baꞈ shehˍ ve chi teˇ meunˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ mehꞈ teˇ loꞈ e law ceˇ paˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, hoꞈ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ le a loˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ awˬ ve law k'o, yehˬ vuiˬ chehˇ k'o, ธนาคาร hk'aw hpu chi leh vuiˬ chehˇ a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ le chaw mawˇ co-e haꞈ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aw chehˇ a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, yehˬ vuiˬ chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ le. Maˇ vuiˬ chehˇ k'o maˇ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, jiˬ shehˍ ve hehˉ tehꞈ jaˇ. ธนาคาร hk'aw lo awˬ mehꞈ taˆ law mehˍ le chi teˇ hkui. Nawˬ hui yehˬ vuiˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ nyi a nyi le, ใบเสร็จ gaˬ la k'o nawˬ hui paˇ awˬ hk'aˬ ma loꞈ e ve. A loˬ, hawˬ gaˇ lawˬ lawˬ yoˬ le, hawˬ gaˇ lawˬ lawˬ yoˬ. Hk'e le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ hpaw tawˇ maˇ heˆ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ-oˬ, co zuhꞈ kaꞈ awˬ e hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve teˇ maˬ leh awˬ e miˇ chi hk'aw hpehˇ yawˇ naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ ve teˇ maˬ yuˬ laˇ. Hk'e te leh mawˇ heꞈ liˉ ceuˬ kaˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ hteˆ ca yuˬ taˆ laˇ haˉ k'ai heˆ. Awˬ e miˇ chaw mawˇ sofa hk'oˆ te a ve naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ teˇ maˬ leh hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ zuhꞈ kuiˬ te a ve laˇ. Teˇ maˬ hk'e te heꞈ liˉ ceuˬ kaˇ hk'awꞈ nawˉ e laˇ. A yehˉ yehˉ k'ai ci la hk'a te k'ai, a yehˉ yiˍ miˉ hoˆ. A yehˉ te, a yehˉ te, a yehˉ te. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ le gaˬ laˇ paˍ cawˬ ve ngaˬ geh a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ laˇ. Nawˬ hui kaꞈ taˇ diˇ laˇ heˆ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ ngaˬ kaꞈ te maˇ peuˬ heˆ leh, sa taˇ kaꞈ paoˇ laˇ maˇ g'a heˆ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ naˉ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Chaw paˆ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ piˇ a le, kaˇ piˇ daꞈ a. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Chaw paˆ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui law a shaˍ mehˍ teˇ hkui sheˍ le. Ngaˬ kaꞈ kiˬ jaˇ ve yoˬ nawˬ hui teˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te maˇ g'a heˆ k'oˆ maˇ laꞈ tcuh laˇ tehꞈ tehꞈ k'o le. Teˇ g'aˇ teˇ lehˬ tawˇ kaꞈ ngaˬ g'a yaw, hk'e k'o sa taˇ kaꞈ ngaˬ g'a hpeuꞈ tawˆ te k'o le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o naˆ iˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve naˉ, hk'e kaꞈ taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ. Hk'e le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ k'ai yoˬ le, g'a awˬ mehˍ le, g'a awˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve yoˬ le, peuˬ ve naˉ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ a ciˉ k'awꞈ tzuhˆ heꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ teˇ pawˆ haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ cha k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ haw ve naˉ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ ha pa suhˉ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nyiˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ce, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le chaw hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la gaˬ peuˬ ve law k'o, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le awˬ bon te leh teˇ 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 feu taˇ laˆ mehˍ. Le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ laˆ. Le maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˆ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, shehˆ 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 bvuhꞈ a laˆ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ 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 bvuhꞈ a laˆ. Leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ ngaˬ ngaˬ, haˇ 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 k'oˆ ve naˉ le, haˇ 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 bvuhꞈ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ ve aꞈ mawˬ gaˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ha lehˬ puiˉ ve law k'o chehˇ sha puiˉ ve ceˇ le. Ha lehˬ puiˉ ve law k'o, tcuh zuhˬ ha zuhˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ maˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kuiˉ ehˍ te a leh le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e teˇ tawˆ la ve law k'o lehˬ, teˇ yanˇ le, awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ ceˇ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le, a shaꞈ le cu maˇ zuhˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ le, gu maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeh kuiˬ piˇ a le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ taˆ la ve yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, ngaˬ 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 lehˬ hiˉ hiˉ ceˇ, haˇ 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 hiˉ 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 ceˇ. Haꞈ lo diˬ jaˇ neˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ le. Haˇ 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 te leh hiˉ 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 ceˇ. G'uiˬ hkawˇ haˇ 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 kaꞈ te teˇ hpaˍ k'o hiˉ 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 te g'uiˬ ve ceˇ le. Ka naˉ mehˍ hiˉ bvuhꞈ taˆ laˇ lawˬ le. Laiˉ g'aˇ te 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 bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ. kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw ceˇ, mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ chi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh le. Ngaˬ hui geh ceˇ mehˍ awˬ hk'aw kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw jaˇ mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la peuˬ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve naˉ le chehˇ ve le. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la ve law k'o, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ กดติดตาม k'oˆ ve juˇ lu k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ le. Teˇ haˉ le le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ไลฟ์สด te a laˇ k'o, nawˬ hui geh awˬ lawn haꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suh ngaˬ hui nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ lehˬ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve law le a tcuhˉ ceh tiˉ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi teˇ ha ve a 70% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ heꞈ law. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30% ceˇ. Le hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ 10% ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ 20% Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 20% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve i jaˇ law mehˍ. Teˇ ha ve a 20% ceˇ. แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และจังหวัดตาก chi teˇ te awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te a tcuhˉ tcuhˉ e ca cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˬ fiˆ cuˇ duˬ e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ gawˬ la-oˬ kaˆ la-oˬ ceˇ. Aˉ poꞈ lehˬ g'a ca-oˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ shawˉ naꞈ law k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o a tcuhˉ e gawˬ ve ceh tiˉ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ teˇ hpaˍ le liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o, Laˇ hu liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Kaˇlaˇ liꞈ le bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'aw puiˉ ve awˬ maˇ liꞈ le hehˆ paˍ liꞈ chaw a tcuhˉ kaꞈ maˇ g'aw puiˉ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve naˉ, yehˬ miˉ teˇ peuˬ hu a ha le yaˇ paˍ ehˉ yehˬ miˉ maˇ hoˆ daꞈ a law. Eˬ le, k'awꞈ caˉ leh le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai a ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'awꞈ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh le ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ mvuhˬ fiˆ cuˇ duˬ e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ tcuhˉ e ca cawˬ ve law teˇ kaꞈ teˇ te peuˬ a leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ e k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. 10% taˍ leh 20% ceˇ mehˍ le chi. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mehˍ le hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ nyi nyi k'o mvuhˇ yeˬ chi awˬ g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai ve a tcuhˉ e cawˬ maˇ ve lehˬ le mvuhˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ law mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ a leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve le teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve law ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ maˇ kaˆ heꞈ ve naˉ le. Maˇ heˆ law k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw a ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ k'ai law le. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve law ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ tiˉ maˇ loꞈ e heꞈ ve naˉ le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ tzuhˆ k'ai ve law ceˇ. Le hk'aˬ hk'e te leh tzuhˆ k'ai a ma pa taw naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve awˬ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le hk'e le maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve laiˉ ceuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ cawˇ kaꞈ le maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ a tcuhˉ k'awꞈ tzuhˆ k'ai heˆ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, tawˆ e leh ca k'ehˉ nyi nyi mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw le meuꞈ keu mehˍ le, chaw meuꞈ keu ดาวพฤหัสบดี k'oˆ ve ดาวพฤหัส k'oˆ ve naˉ, meuꞈ keu suhˍ le ดาวพฤหัส meh ve meuꞈ keu suhˍ chi teˇ maˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yawˇ miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ la ve ce k'oˆ ma le, meuꞈ keu chi teˇ maˬ nyi a nyi sheˍ le, daꞈ kaꞈ daꞈ caꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ hui mvuhˇ maˇ naˆ ve law k'o le ngaˬ hui mehˆ suhˍ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce mehˍ le. Ha pa ba ve, ha pa ba ve maˇ heˆ le, meuꞈ keu ba ve le, meuꞈ keu chi teˇ suhˍ ba ve awˬ g'euˆ ba ve, chu hu hu g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Awˬ lawn k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, meuꞈ keu chi teˇ maˬ ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ tzuhˆ laˬ ve law ce k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve miˬguiˬ leh le meuꞈ keu ดาวพฤหัส chi teˇ maˬ awˬ kaˬ lo vuiˇ daꞈ ve chaw tehˆ g'a ve awˬ 595 kiˇ lo ceh tiˉ ce. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ k'aꞈ hpawˇ tawˆ e leh ca k'ehˉ nyi nyi mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, ngaˬ tuˉ k'o maˇ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ meuꞈ keu le ดาวพฤหัส k'oˆ ve meuꞈ keu teˇ maˬ ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ tzuhˆ laˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ mehˆ suhˍ hk'a tawˍ leh chu hu hu awˬ g'euˆ ba ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce mehˍ. Chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ ce mehˍ le, meuꞈ keu chi teˇ suhˍ ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ tzuhˆ laˬ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ nyi nyi leh le k'awꞈ hto laˆ mehˍ le hk'aˬ hui hui k'ai ve le. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ ve law le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, kaꞈ lehˉ k'o nyiˇ chu hu hu mawˬ ve ce le a lo. Le ca nyi nyi leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hto laˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi nyi le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba jaˇ ve le teˇ maˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce. Yawˇ ve awˬ meh awˬ ดาวพฤหัส k'oˆ ve ce le, meuꞈ keu suhˍ chi teˇ maˬ awˬ meh naˉ. Hk'e k'o tawˆ e leh ca nyi nyi le yaꞈ puiˉ haˉ ce mehˍ le. Chi teˇ hkui tawˆ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nyi aˉ leh mawˬ ve law k'o, ngaˬ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ le ngaˬ chaw yehˬ hk'aw mui a leh awˬ tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ awˬ ca nyi maˇ gaˬ heꞈ naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui nyi aˉ leh mawˬ law k'o ngaˬ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ hto laˇ le ngaˬ cawˬ paˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto piˇ a le. Ca nyi paˍ cawˬ le naˍ, mawˬ leh a hk'aˬ hk'e law le awˬ ha htawꞈ leh chaw hawˉ suh feu taˇ laˇ hpehꞈ awˬ le comment awˬ hawˉ naˉ le, feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mehˍ le. Mawˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ laˇ maˇ mawˬ laˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le chi hk'e le k'ai mawˬ le a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui mawˬ ve chi hk'e taw taw maˇ mawˬ le le awˬ g'euˆ ba chu hu mawˬ ve ceh tiˉ naˉ chaw, yawˇ hui กล้อง le awˬ ha htaw tuˬ ve, chi feu feu ve chi feuˉ te htawꞈ g'a ve naˉ. Hk'e k'o chaw, awˬ ha htaw tuˬ ve กล้องวงจร daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le vuiˇ jaˇ ve 500 kiˇ lo hpaˆ ve a htawꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ca nyi aˉ-oˬ laˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh daꞈ jaˇ ciˇ yoˬ leh a, meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ve chaw, meuꞈ keu suhˍ ดาวพฤหัส meh ve ce le miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ la ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ meuꞈ keu suhˍ lonˉ chu hu hu awˬ g'euˆ ba g'a mawˬ ve ce le. A mawˬ yaˇ-oˬ, saˍ laˍ ma-oˬ ce hk'a dehꞈ nyi a nyi le. Mvuhˇ naˆ le nehˬ awˬ nawˬ geh awˬ, laiˉ g'aˇ k'o mawˬ ce mehˍ le. A mawˬ mehˍ ce awˬ viˉ awˬ nyi a hkaˍ yaˇ, a hkaˍ yaˇ maˇ mawˬ ce mehˍ Laˇ hu yaˇ a hkaˍ yaˇ kaꞈ a ciˉ maˍ piˇ a le. Teˇ maˬ awˬ g'euˆ ba jaˇ mehˍ yoˬ oˇ ve yoˬ oˇ ve a k'oˆ chehˇ ve le awˬ g'euˆ ba jaˇ ve a. Mawˬ mehˍ ce le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui chi hk'e le maˇ te mawˬ naˉ le chaw shu awˬ ha htawꞈ tuˬ ve yuˬ leh htawꞈ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e k'ai ve naˉ chaw awˬ paˇ awˬ htawꞈ g'a leh le. Hk'e k'o neˇ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ puiˉ haˉ nyi taˆ piˇ a k'o awˬ g'euˆ ba jaˇ ve meuꞈ keu teˇ maˬ mawˬ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Ba jaˇ ve naˉ le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba jaˇ ve naˉ. Laiˉ g'aˇ mawˬ ce, mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ law saˍ laˍ ma-oˬ ce. A le daꞈ jaˇ ce mehˍ mawˬ mehˍ ce. Oˇ teˇ maˬ awˬ g'euˆ ba jaˇ mehˍ ce yoˬ oˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ yoˬ le ดาวพฤหัส k'oˆ ve yaꞈ puiˉ haˉ miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ la ve htaꞈ pa taw le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba jaˇ ve chu hu hu ve htaꞈ g'a mawˬ ve ce. Awˬ viˉ awˬ nyi a hkaˍ yaˇ kaꞈ mawˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi a hkaˍ yaˇ liꞈ shawˉ yaˇ kaꞈ mawˬ laˇ le. Mawˬ mehˍ ce le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ ca nyi aˉ law le mawˬ ce daꞈ jaˇ laˇ hk'aˬ hk'e le le ngaˬ tuˉ k'o maˇ g'a nyi sheˍ a teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ peuˬ aˉ htaˇ ca nyi le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nyi chehˇ a laˇ mehˍ le ngaˬ awˬ teˇ hkui ca nyi le. Awˬ hk'e le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo meuꞈ keu ha pa hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ดาราศาสตร์ teˇ hpaˍ yawˇ hui piˇ laˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ meh jiˬ cha jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, yoˬ kaꞈ yoˬ hehˉ mehˍ le, jiˬ cha jaˇ law ceˇ. Hk'e k'o, jiˬ cha ve kaꞈ le หนี้นอกระบบ k'oˆ ve teˇ yanˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, awˬ kaˍ awˬ nyi shu awˬ mehꞈ hpehˇ-a ve ca tsuhˇ yehˇ ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e k'o le, hpu tsuhˇ piˇ leh jiˬ shehˍ maˇ g'a leh le, yaꞈ daꞈ ve dawˆ pehˍ daꞈ ve kaꞈ laiˉ pawˆ sa taˇ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, hpu ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ le, awˬ mehꞈ maˇ jaˇ ve law k'o, shehˍ maˇ g'a la ve mehˍ. Hk'aˬ maˇ shehˍ-a kaꞈ shehˍ maˇ peuˬ peuˬ k'ai la ve le. Hk'e k'o awˬ mehꞈ hpehˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ taˍ ve cawˬ ve mehˍ. Hpu mehꞈ le hpehˇ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui hpu shehˍ hpaˇ shu aꞈ tsuhˇ piˇ-a kaꞈ nawˬ hui aꞈ kaꞈ shu a yiˇ k'awꞈ te hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ ve kaꞈ le liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te daꞈ, 2000 baꞈ awˬ hk'oˆ k'ai-a laˇ k'o le, hpu chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ ve law k'o, liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te-a leh tsuhˇ ceˇ le, 2000 baꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ 2000 awˬ hawˉ tuˉ k'o maˇ te kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. Le nawˬ hui leh hpu chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ leh awˬ 2000 baꞈ awˬ hk'oˆ liꞈ maꞈ maˇ te-a ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ k'oˆ-a laˇ k'o, jiˬ shawˍ hk'awꞈ htaˇ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpawˇ k'oˆ-a laˇ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ k'oˆ-a laˇ k'o naˉ le, neˉ hui hpawˇ naˉ naꞈ le laꞈ htaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le neˉ hui hpu cawˬ leh shu aꞈ tsuhˇ piˇ ve law k'o kaꞈ le, 2000 baꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o, liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh shehˇ htuˇ daꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e te ve law k'o, maˇ hk'awꞈ shehˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ a yiˇ te hpehꞈ ve naˉ le, hpu tsuhˇ la paˍ a yiˇ te hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hpu tsuhˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yehˇ leh hk'e taw taw te daꞈ lawˬ lawˬ taˇ te piˇ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ suh ve mehˍ le. Shaˉ g'a taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ leh meuˇ law k'o, htaꞈ na-e hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ law k'o, le awˬ yanˇ kaꞈ shu hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ la ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ ve law k'o, hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ daꞈ le, chiˇ-a ve law k'o chiˇ-a ve le. Hk'e k'o, jeˬ k'oˆ ve chaw g'a shehˍ ve naˉ, ngaˬ kaꞈ shehˍ chehˇ ve teˇ ha pa le le, le nawˬ hui teˇ shehˍ chehˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ kaꞈ chiˇ-a ve htaꞈ pa taw g'a shehˍ ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hpu hpawˇ kanˉ te chehˇ ve naˉ, ธนาคารแห่งประเทศไทย k'oˆ ve le hpu hpawˇ kanˉ te chehˇ ve, yawˇ hui k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ธนาคารบัญชี hpawˇ-a ve awˬ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o awˇ ngaˇ k'uˉ kaꞈ cawˬ ceˇ บัญชี hpawˇ-a ve naˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ hpu hk'aˬ nyiˇ baꞈ cawˬ ve le k'o le nyi a nyi ve chaw, hpu baꞈ le awˬ hinˉ awˬ ha ceh leuˉ-a ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law ceˇ. ธนาคารบัญชี hpawˇ-a leh naˉ le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law ceˇ. Le ngaˬ dawˇ ve mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, i awˬ ve teˇ g'aˇ ve a teˇ g'aˇ lehˬ le, teˇ g'aˇ teˇ to ve a chaw teˇ g'aˇ ve nyiˇ sehˆ บัญชี lehˬ ca cawˬ la puiˉ-a le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hpu haꞈ shaˉ g'a ve i jaˇ law ceˇ mehˍ. ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve 5000 baꞈ le, awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ ve 5000 baꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ naˉ le, aˬ laˬ hk'e 80% hk'e cawˬ law ceˇ le. ธนาคารบัญชี hpawˇ-a leh hpu faꞈ ve 5000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'ai ve naˉ, 5000 baꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ le, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ law ceˇ le. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpu haꞈ shaˉ ve htaꞈ a yiˇ maˇ te law ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ ma ca g'a k'o maˇ g'awˬ yehˇ peuˬ ve naˉ hpu maˇ haꞈ shaˉ le. Mawˇ heuˆ ve le teˇ hpaˍ law k'o, yehˇ peuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yehˬ vuiˬ chehˇ kaˇ vuiˬ tcuhˉ-a ve htaꞈ pa taw le, jeˬ shehˍ peuˬ ve naˉ ha pa peuˬ-a laˇ k'o, haꞈ shaˉ gaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ maˇ cawˬ ve le htaꞈ pa taw maˇ g'a haꞈ shaˉ ve naˉ. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hpu haꞈ shaˉ ve chi lehˬ g'aˇ hteꞈ i k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. บัญชี k'uˉ k'o 50000 k'uˉ hk'e cawˬ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu haꞈ shaˉ ve i-a law ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Jeˬ cha jaˇ k'o kaꞈ jeˬ tiˉ shehˍ peuˬ law k'o hpu haꞈ shaˉ tuˬ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ jeˬ maˇ cawˬ ve law k'o, yehˬ maˇ g'a chehˇ kaˇ maˇ g'a tcuh naˉ le. Hk'e k'o awˬ mehꞈ hk'aˆ jaˇ le chi teˇ hkui ธนาคาร ดอกเบี้ย taˆ ve law mehˍ le. Yehˬ vuiˬ chehˇ-a ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi a nyi le nawˬ hui teˇ ha pa teˇ ha pa jeˬ shehˍ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve naˉ le. Nyi a nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ na sheˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A loˬ, chi teˇ hkui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve, yaꞈ daꞈ bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, bawˆ daꞈ ve a laˬ hk'e nyi suhˉ gaˬ la-oˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh awˬ Hamas k'oˆ ve le, Palestine mvuhˇmiˬ naˉ bawˆ daꞈ ve nyi suhˉ gaˬ la yoˬ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ leh k'ai-oˬ le. Chaw suh ve kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ suh ve 33 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ k'ai chehˇ awˬ lawn le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ maˇ yawˇ naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ naˆ lonˉ kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ leh g'aˇ hteꞈ bawˆ keu ve le. Nawˬ Palestine mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ law le. กลุ่ม Hamas k'oˆ ve le chaw suh maˇ jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw, ha k'aˉ jaˇ k'awꞈ meh jaˇ yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, aˬ miˍ suhˍ heuˆ ve htaꞈ pa taw suh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ jaˇ law. Nawˬ kaꞈ hk'e te leh awˬ jehˇ ngawˬ ngawˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ hehˇ a laˇ ve hk'e le k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh le Palestine mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve awˬ lawn naˉ. Hk'e te leh neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve ma mvuhˇmiˬ paˇ-oˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ suꞈ shaꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Nawˬ awˬ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ le. Ma mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, nawˬ awˬ le, ma mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le miˬ tcuhˉ, nawˬ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ le. Nawˬ hpawˇ ceˇ mehˍ le g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ sehˆ moˍ hk'e tu bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma bawˆ leh awˬ, ma chaw a le ma htaꞈ taˍ haˉ ma, taˍ haˉ ve ma bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma g'aˇ hteꞈ bawˆ chehˇ ve ceˇ. Nawˬ awˬ mui le Laˇ kaiˍ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ, nawˬ hpawˇ chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ leh awˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ tu bawˆ ve k'o naˉ le sehˆ moˍ ceˇ k'oˆ ma le sehˆ moˍ pawˆ daꞈ leh ma chaw a bawˆ ve naˉ. Hk'e te leh ma ve taˍ haˉ shaw kuiˬ awˬ ti lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui bawˆ g'aˇ maˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ma chaw taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ suh maˇ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ sehˆ moˍ pawˆ daꞈ leh ma chaw a bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma, nawˬ awˬ le Raˇ ha kai k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ chi nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ laˬ suˍ hpawˇ nawˬ awˬ le, a ma k'oˆ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ dawꞈ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ haˉ le ma taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ suh maˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ bawˆ ve awˬ hk'aw lo bawˆ kaꞈ bawˆ g'a maˇ oˬ ve naˉ awˬ ti teˇ hpaˍ ve g'a la oˬ ve le. Chi teˇ hkui le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw meh nawˬ teˇ taw ca chehˇ a ve 162 g'aˇ cawˬ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ taw mvuhˇmiˬ le กระทรวงการต่างประเทศ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Htaiˇ chaw 162 g'aˇ nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le, meuˇ Laˇ kaiˍ k'oˆ ve teˇ taw ma mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nawˬ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw k'aˉ ve toˉ k'o 162 g'aˇ ve chaw teꞈ chiˉ luˬ ve seˆ ve naˬ ve le naˆ suhˍ heuˆ e ve chaw suh ve maˇ cawˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ 162 g'aˇ haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ haˆ tawˆ la leh nawˬ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ teˇ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล le นายกเศรษฐา kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ k'aw hpaw leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ lo k'aˉ taˍ ve 162 g'aˇ htaꞈ le haˆ ga hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ k'aw hk'aˇ le nawˬ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ paˇ teˇ k'awꞈ la tuˬ naˉ le chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ taw mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve เอกอัครราชทูต le กรุงปักกิ่ง hpawˇ caˉ daꞈ taiˍ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o haˆ suhˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw naˉ nawˬ k'aˉ ve awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'o tawˆ la maˇ gaˬ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ lawn k'o g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ leh le, tawˆ la k'o a meuˍ teˇ hkui naˆ muiˬ naˆ suhˍ teˇ hpaˍ ca heuˆ la ve naˉ hk'e k'o tawˆ la maˇ hpehꞈ heꞈ ve le. Awˬ ti teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ suhˍ hpaw chehˇ piˇ a heꞈ ve ceˇ le. Tawˆ la maˇ gaˬ heꞈ naˉ le hk'e k'o, oˇ teˇ hk'aˇ bawˆ daꞈ ve jeˇ a laˇ k'o haˆ suhˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw 162 g'aˇ law mehˍ le. Ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ nawˬ awˬ na teˇ taw ma mvuhˇmiˬ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ laˬ suˍ hpawˇ nawˬ awˬ le, nawˬ teˇ taw hpawˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ sehˆ moˍ pawˆ daꞈ leh awˬ ma taˍ haˉ bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh bawˆ kaꞈ bawˆ g'aˇ ngawˬ ngawˬ k'ai ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le mvuhˇmiˬ yaˇ sehˆ moˍ pawˆ daꞈ leh bawˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, ma mvuhˇmiˬ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ suh maˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve hk'a kaꞈ cawˬ ve law k'o leh, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ nawˬ laꞈ shuˍ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ g'a hpaw ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a hpaw tawˆ la ve law le. Awˬ lawn k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chaw naˆ lonˉ bawˆ keu laˇ ve law. Chi k'o ma naˆ lonˉ kaꞈ bawˆ keu, aˬ miˍ suhˍ kaꞈ hpehˇ keu laˇ k'o le, luˬ ve siˆ ve gaˬ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hpaw chehˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a kaꞈ le, ngaˬ hui te g'a ve teˇ yanˇ leh, chaw suh chaw naˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ naˉ le, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Mvuhˇmiˬ haˆ haˆ gawˬ la g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. Chi teˇ hkui รัฐมนตรี awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร hpawˇ te leh รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te mi te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo te caˇ muiˬ caˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ laˇ htaˇ le teˇ lai ve a 1000 baꞈ ga ve naˉ le, te mi te k'ai tuˬ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve teˇ yehˬ ve a 20 lai hk'a gaˬ ga ve le, teˇ lai ve a 1000 baꞈ ve chi le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le chaw awˬ hk'aˇ gu chehˇ heˆ ve naˉ le, maˇ teꞈ jeˬ daꞈ ve jeˬ chiˆ liꞈ maˇ tawˆ la heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, te mi le te mi te caˇ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ เกษตรกร le ขึ้นทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ naˉ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo te mi nyi haꞈ shaˉ hpu le teˇ lai ve a 2000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Teˇ yehˬ k'a ve a le 20 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 20 lai tawˇ pa nawˬ te mi 20 lai te a ve law k'o naˉ, 40000 baꞈ g'a ve le, teˇ lai ve a 2000 baꞈ รัฐบาล te mi nyi haꞈ shaˉ hpu ga laˇ ve law k'o naˉ, peuˬ laˇ htaˇ teˇ lai ve a 1000 baꞈ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ yehˬ ve a 20000 baꞈ hk'e le te mi te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ hpu, caˬ g'euꞈ hpu teˇ hpaˍ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ hpawˇ ve kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ teˇ hpaˍ chaw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ maˇ jaˇ ve chaw India mvuhˇmiˬ law mehˍ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu caˇ mehˍ ve law k'o maˇ hk'e k'o g'a hawˉ tawˆ e g'a tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ dawˇ law ve ceˇ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ tawˆ e g'a ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te mi te leh caˬ nawˉ awˬ te a ve teˇ moˍ k'awꞈ k'oˆ leh hk'aˇ ve awˬ le. Caˬ suhˍ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ law ceˇ k'oˆ ma le. Caˬ nawˉ suhˍ naˉ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o, caˬ nawˉ hk'a meh awˬ hpfuhˇ taˆ ve k'o teˇ ka sawꞈ ve 1000 100 hk'e g'a vuiˬ jaw ve kaꞈ 1300 k'oˆ leh le caˬ nawˉ awˬ peuˬ laˇ htaˇ 5 baꞈ vuiˬ ve kaꞈ, a chi maˇ heˆ piˇ laˇ 10 baꞈ vuiˬ ve 5 baꞈ maˇ heˆ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ k'awꞈ pawˇ la awˬ lawn mehˍ le. Caˬ hk'a kaꞈ caˬ nawˉ hk'a kaꞈ naˉ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ yoˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ le caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ saˍ maˇ hpu teˇ naꞈ htaˇ k'o saˍ maˇ hpu daꞈ ceˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui saˍ maˇ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ g'a daꞈ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ saˍ maˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o puiˉ hpu hk'aˆ jaˇ ceˇ le saˍ maˇ hpehꞈ awˉ ve g'a hpu kaꞈ peuˬ maˇ jaˇ ceˇ le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ ve awˬ maˇ cuˇ suhˍ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ cuˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ cuˇ suhˍ leh awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ daꞈ laˇ ve law k'o maˇ cuˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ yoˬ le. Maˇ cuˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve ceˇ le caˬ hk'awꞈ paˇ chi teˇ hkui ceh teˇ kaꞈ 1 kiˉ lo ve 35 baꞈ le oˇ iˉ suhˍ hpawnˬ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ vuiˬ chehˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ suhˍ uiˍ ve daꞈ ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ ti lonˉ awˬ hk'aiˉ suhˍ k'oˆ ve naˉ 35 baꞈ gaˬ k'o hk'aiˉ priꞈ le. Awˬ kiˉ lo awˬ yaw yehˇ k'awꞈ te hawˇ ve aꞈ gaˬ laˇ k'o 1 kiˉ lo ve 50 60 k'ai la ve yoˬ le. Maˇ cuˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˇ e g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cuˇ miˬ chi kaꞈ le maꞈ cawˇ suhˍ kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Maˇ cuˇ suhˍ k'oˆ ve naˉ le naˆ tsuhˇ yehˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Maˇ cuˇ suhˍ chi kaꞈ le yaˇ kehˉ a shehˍ teˇ hpaˍ g'a g'a juˆ piˇ ceˇ k'oˆ maˇ heˆ k'o awˬ suhˍ maˇ daꞈ ve ceˇ. A lo naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e mi tuˉ k'o hk'a cawˇ e maˇ ve yoˬ le maˇ cuˇ suhˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ cuˇ miˬ te a ve chaw kaꞈ naˆ tsuhˇ bawˆ k'o hk'a dehꞈ awˬ to le naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e mi maˇ g'a pehˉ loꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a faˍ ve naˉ, poꞈ veuꞈ k'aˇ taˍ leh teˇ yanˇ le le naˍ hk'awˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a beh ve yoˬ. Hk'e k'o, iˉ suhˍ shaˉ ve kaꞈ le yawˇ naˆ tsuhˇ tawˇ pa te k'o, chi teˇ suhˉ aꞈ bawˆ k'o le nyiˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ shaˉ hpehꞈ ve k'oˆ htaˇ, oˇ hk'e htaˇ te shaˉ la k'o le naˆ tsuhˇ chi kaꞈ oˇ bawˆ aꞈ ve pehˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chaw teˇ nyiˇ nyi bawˆ leh nyiˇ shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ shaˉ ve law k'o naˉ le naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e mi k'aˉ maˇ k'o ngaˬ hui caˇ paˍ awˬ pon teˇ hpaˍ caˇ paˍ awˬ pon teˇ hpaˍ le awˬ tawꞈ ma naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e mi teˇ hpaˍ g'a haꞈ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ cuˇ suhˍ vuiˬ lehꞈ ve law k'o le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh caˆ mehˍ le awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ hk'a ceh yehˇ maˇ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a juˆ piˇ ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ kehˉ a sheˍ kaꞈ le. Maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ hui maˇ cuˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ na piˇ a nyi le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ maˇ cuˇ miˬ te a ve htaꞈ pa taw yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Yaˇ kehˉ a sheˍ hk'a dehꞈ g'a juˆ ve ceˇ, maˇ juˆ k'o maˇ daꞈ ceˇ, maˇ cuˇ suhˍ chi le naˆ tsuhˇ kaꞈ pui jaˇ ceˇ le, maˇ cuˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ le hk'e k'o chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ le chi teˇ ceuˬ. A lo Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ le ngaˬ hui htaiˇ chaw ca guˇ e leh tawˇ maw maˇ loꞈ e tcuh laˇ ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ moˍ ca guˇ e tehꞈ tehꞈ ve ceˇ a lo di jaˇ mehˍ le hk'e k'oˆ ve k'o le, k'oˆ k'o le hpiꞈ nawˬ ehˉ teˇ moˍ le ngaˬ hui htaiˇ chaw Kaoˍliˇ hpawˇ loꞈ e haˍ tuˬ te aˉ laˇ ve k'oˆ leh le, laiˉ pawˆ Facebook hpawˇ online hpawˇ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ leh k'oˆ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaiˇ chaw naˉ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpiꞈ nawˬ ehˉ te chehˇ a ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, hpiꞈ nawˬ ehˉ hpehꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ taw ceˇ a ma te le k'oˆ k'o, hpu cawˬ leh jeˬ shehˍ g'a ve ceˇ, yehˬ g'a chehˇ kaˇ vuiˬ g'a ve ceˇ, jeˬ maˇ cha ve naˉ le jeˬ cha ve kaꞈ jeˬ shehˍ g'a ve ceˇ awˬ lawn k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ chaw kanˉ te ceh k'o g'aˇ hpu daꞈ ve k'oˆ ma. Teˇ ha pa awˇ ngaˇ muiˬ hk'e lehˬ ca g'a ve lawˬ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le g'aˇ hpu daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai maˇ ve. Hk'e k'o Kaoˍliˇ liꞈ hk'a dehꞈ ca sawꞈ leh k'ai ve chaw hk'a caweh haˍ ve law k'oˆ ma. Kaoˍliˇ liꞈ g'a hiˇ ve naˉ, hiˇ heˍ leh g'a kaꞈ g'a sawꞈ ve le sawꞈ g'a htaiˇ leh k'ai g'a ve oˇ teˇ moˍ k'o naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh te k'ai a ve naˉ le oˇ teˇ moˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'ai le Kaoˍliˇ liꞈ hiˇ ve maˇ g'a, liꞈ sawꞈ maˇ g'a k'o maˇ g'a k'ai ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ law k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e leh guˇ paw e te ve k'oˆ ma, guˇ paw e te leh hk'aw chehˇ aˉ ve oˇ teˇ moˍ shu hpiˍ nawˬ ehˉ k'oˆ ve le. Le hk'e k'o chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ laˇ k'o yaꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ sa taˇ hk'a caweh g'a kaˇ aw le ngaˬ hui htaiˇ chaw aꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ leh le nuˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpiˍ nawˬ ehˉ te chehˇ a ve teˇ moˍ naˉ le, muiˉ hpfuhˇ kaꞈ hk'a caweh heh a mehˍ le awˬ laˬ muiˉ ve ceˇ le Kaoˍliˇ hpu awˬ laˬ muiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ le ngaˬ hui htaiˇ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaiˇ chaw chawˇ htaiˇ chaw le teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ ve naˉ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve kanˉ sha jaˇ k'oˆ ve ceˇ le, kanˉ te sha jaˇ, hpu daꞈ jaˇ k'oˆ ceˇ le, kanˉ nga e leh g'aˇ hpu daꞈ jaˇ k'oˆ leh, biˬ suhˍ la ve ceˇ k'oˆ ma le ngaˬ hui htaiˇ chaw aꞈ naˉ htaiˇ chaw chawˇ htaiˇ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ hiˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve law hk'e te leh htaiˇ chaw chawˇ htaiˇ chaw le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law naˉ le teˇ pawˆ le. Hk'e k'o chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, kanˉ nga e jaˇ hpu g'a daꞈ jaˇ k'oˆ ceˇ le, nuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ heˆ heˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve law ceˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, suhˍ k'ai laˇ g'a k'oˆ leh le, maˇ heˆ heˆ ve law ceˇ le hpu ceh hiˍ caˇ k'ai laˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ yaꞈ ve aꞈ kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ law k'o le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ teꞈ k'oˆ ve naˉ le awˬ lawn k'o, แก๊ง call center teˇ hpaˍ te tcuh ve kanˉ htaꞈ te ve law ceˇ k'oˆ ma nuˇ hpawˇ k'ai ve le. Hk'e k'o hpu g'a daꞈ jaˇ k'o naˉ kanˉ te sha jaˇ k'o awˬ leh meuˇ k'o maˇ heˆ heˆ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ ve Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ kaꞈ k'ai g'a ve g'aˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh le chi hk'e teˇ hpaˍ nawˬ hui aꞈ ca k'oˆ ca biˬ la ve law k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui chi hk'e ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve hiˍ k'ai ve naˉ le hk'e te leh nuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuh laˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o k'ai a ve kaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teꞈ naˉ le ngaˬ hui htaiˇ chaw maˇ k'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu ma teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ ve law k'o kaꞈ, hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ yoˬ ceˇ le ngaˬ hui htaiˇ chaw kanˉ ca te caˇ ve sha jaˇ hpu daꞈ jaˇ k'oˆ k'o k'ai ve ceˇ awˬ leh meuˇ law k'o le k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ le naˆ tsuhˇ taw taw leh awˬ awˬ to hawˉ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve law k'oˆ leh peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ e dawˇ k'o hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Kanˉ hk'aˬ hk'e ve naˍ le, yaˇ miˇ ma law k'o dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, shu heˍ leh heˍ caˇ leh awˬ to hawˉ caˇ tcuh laˇ ve law k'o le, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo teˇ co-e g'a chehˇ a ve hk'e le yoˬ ceˇ. Tuꞈ hkanˍ ve le k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ e dawˇ k'o hk'a dehꞈ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve naˉ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ faˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ma le. มะเร็งปากมดลูก k'oˆ ve le, HPV 1 k'oˆ ve ceˇ le. Chi ve teˇ laˬ g'uꞈ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ 11 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ htaꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaˆ si chi teˇ maˬ g'a juˆ ve law k'o le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ nyi a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'a gaˬ faˍ laˇ g'a maˇ ve ceˇ le, เปอร์เซ็นต์ maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ hiˉ nyi 11 ha pa chi awˬ hk'aw lo taˍ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A shaꞈ 11 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ le taˍ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ naˉ le sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo ceˇ k'oˆ ma, suh haꞈ shaˉ g'a maˇ jaˇ ve suh cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ le naˍ baꞈ ngaˇ law ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo le cawˬ maˇ jaˇ ve le. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ le k'oˆ k'o Russia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suh haꞈ shaˉ ve maˇ jaˇ ve le Russia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ suh hpfuhˇ daꞈ jaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le suh hpfuhˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le cawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ naˉ le. Hk'e k'o maˇ cawˬ ve law k'o chi teˇ ceuˬ vuiˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ le yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hawˇ ve law k'o awˬ mehꞈ g'a ve naˉ. Hk'e kaꞈ shaˍ tiꞈ te ceˇ suh awˬ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw yaˇ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le yawˇ hui suh maˇ heˆ heˆ ve suh k'oˆ leh le ca hawˇ toˇ kaꞈ cawˬ law ceˇ k'oˆ ma awˬ hpfuhˇ a ciˉ paw lehˬ te leh le oˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ chaw kaꞈ k'awꞈ cawˬ law ceˇ. Teˇ pawˆ le chaw hk'awˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ law ceˇ mehˍ le. Suh awˬ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le suh caˆ hk'e taw taw taˇ pfuhˇ toˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'awˇ dawˆ la mehˍ le. Peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ kaꞈ suh saiˍ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma chaw hk'awˇ chaw le suh vuiˬ la pawehˇ te leh loꞈ la ve ceˇ hk'e te leh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ hteꞈ yuˬ leh le naˆ yuˬ leh naˉ le suh hawˇ chehˇ ve chaw aꞈ nawˬ suh caˆ chi haˉ g'awˆ keu laˇ maˇ g'awˆ keu laˇ k'o yawˇ juˆ pehˍ a hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le chaw hk'awˇ dawˆ ve k'o naˉ suh saiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o suh kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ suh caˆ pfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Aˬ teˇ hkui chaw hk'awˇ dawˆ la k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ naˉ le chaw hk'awˇ dawˆ la ve mehˍ le awˬ hpfuhˇ cawˬ laˇ k'o le yawˇ hui kaꞈ heuˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ daꞈ mehˍ le chi hk'e taˇ te le shu mawˇ k'o shu mawˇ le shu mawˇ taˇ shu mawˇ shu jeˬ taˇ siˉ lai ceˇ le. Aˬ ma te le k'o neˉ hui mawˇ maˇ heˆ ve awˬ shu mawˇ k'o shu mawˇ le chaw yaˇ chi awˬ shu mawˇ siˉ lai kaꞈ maˇ daꞈ le lawˇ hpaꞈ uiˍ k'awꞈ leh meuˇ law k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ a laˇ k'o le te k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ. Cawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ kaˇ miˬ ไฟฟ้า yehˇ ve awˬ lawn le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ ve ceˇ le gaˬ la tuˬ ve nyi neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le 2567 hk'awꞈ taˍ leh 2570 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า yehˇ ve naˉ le naˍ manˇ maˇ keu ve kaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu a ve chi hk'e cawˬ ve ceˇ. le, ngaˬ hui kaˇ miˬ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ tcuhˇ ve k'oˆ lo naˉ le, 2 laˬ baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai ve kaˇ miˬ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ hpaˍ le, แบตเตอรี่ 50 กิโลวัตต์ ceˇ le. Chi hk'e vuiˬ ve law k'o, neˉ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ taˍ leh 2570 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 2 laˬ baꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ 50 กิโลวัตต์ le แบตเตอรี่ naˉ, 50,000 baꞈ taˍ leh 100,000 baꞈ hk'e รัฐบาล ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˇ รถไฟฟ้า vuiˬ tcuhˇ ve naˉ le, peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ heꞈ law mehˍ le. 50 กิโลวัตต์ ceˇ le แบตเตอรี่ naˉ le, awˬ hawˉ yaꞈ la ve naˉ 50 กิโลวัตต์ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ aꞈ law k'o, รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaˇ awˬ suhˉ vuiˬ ve naˉ le, 20,000 baꞈ taˍ leh 50,000 baꞈ hk'e ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hkeh ve aꞈ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law le. A loˬ le, tawˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi hk'aw kaˇ vuiˬ tcuhˇ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, a tcuhˇ nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ tuˬ law mehˍ. Awˬ lawn k'o naˍ maˇ hk'aˆ ve le, naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ law, aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า htaꞈ chaˆ ve naˉ. Hk'e k'o kaˇ naˍ maˇ keu ve kaˇ teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ hk'awˇ nyuˬ ve naˍ maˇ toꞈ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ g'aꞈ toˇ a k'o, yaꞈ hk'aˇ kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve chaw mvuhˇ hk'awˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ shaˉ g'awˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o แบตเตอรี่ yehˇ ve naˉ aˬ miˍ g'a chaˆ ve le. Hk'e k'o มอเตอร์ teˇ hpaˍ aˬ miˍ ไฟฟ้า vuiˬ ve le, teˇ hkeh ve aꞈ 150,000 awˬ leuˉ maˇ k'ai ve teˇ moˍ 100 กิโลวัตต์ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 5,000 baꞈ taˍ leh 10,000 baꞈ hk'e รัฐบาล le g'a ga tawˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Nawˬ hui มอเตอร์ไฟฟ้า vuiˬ ve maˇ k'oˆ, kaˇ ไฟฟ้า vuiˬ ve yawˇ hui awˬ hk'e awˬ hk'e pehˬ te a ve cawˬ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ, neˉ hk'awꞈ hpawˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve kaˇ naˍ maˇ keu ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ เกษตรกร k'oˆ ve a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve shu e la naˉ, ngaˬ hui te mi te caˇ chehˇ ve เกษตรกร k'oˆ leh ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui 20 hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ le เกษตรอำเภอ awˬ maˇ k'ai leh ข้อมูล maˇ ca ปรับปรุง ve law k'o, le nawˬ hui ve ข้อมูล teˇ hpaˍ ceˬ aˉ law k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw เกษตรกร ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui chehˇ taˍ ve เกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo ข้อมูล le g'a ca hk'e k'oˆ le, ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a ca piˍ pa ve naˉ, ngaˬ hui chi teˇ hkui kaꞈ ti mi teˇ chi lai caꞈ nawˉ miˬ te a heꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, ข้อมูล teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ cehˇ ve ปัจจุบัน k'oˆ ve naˉ awˬ tcuhˉ cehˇ hpehꞈ chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ g'a ca gu e ve mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o nawˬ hui 20 hk'awꞈ kaꞈ ข้อมูล teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ca gu la leh, nawˬ hui te chehˇ-oˬ naˍ maˇ te ve naˍ, chi hk'e maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le, shu nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เกษตรกร te a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui liꞈ k'uˉ คู่มือ le เกษตรกร k'oˆ ve คู่มือ cawˬ liꞈ k'uˉ nawˉ e ve oˇ ve le, yuˬ leh ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a ca ปรับปรุง ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ lai ve 1,000 baꞈ ga piˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ piˇ laˬ ve naˉ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ 2,000 baꞈ ga piˇ g'a tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ sa taˇ law naˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceh le, piˇ a tehꞈ k'oˆ leh maˇ tiꞈ maˇ tawˆ la heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ sa taˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ hto laˇ taˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ lehˬ ponˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, เห็ดหลินจือ k'oˆ ve chi le, aˬ ma awˬ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ naˍ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve, เบาหวาน ความดัน hpehꞈ ve teˇ hpaˍ caˇ dawˬ hpehꞈ ve le. Teˇ pawˆ caˇ dawˬ ve sehˆ piˆ ceh tiˉ ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o caˇ dawˬ a leh hawˍ ve kaꞈ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o, caˇ dawˬ a leh maˇ hawˍ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o maˇ hawˍ ve chaw k'o taˇ caˇ dawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, awˬ fuiˉ naˍ ve kaꞈ hkehˇ la law ceˇ, cawꞈ naˍ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve kaꞈ hkehˇ la law ceˇ le. Teˇ pawˆ ve sehˆ piˆ ceh tiˉ caˇ dawˬ ve le. Le, nehˉ hui laˬ caˇ dawˬ hk'e le te caˇ dawˬ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ ve chi baˬ leh caˇ dawˬ ceˇ le. Chaw เห็ดหลินจือ k'oˆ ve teˇ htuˉ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ le k'oˆ k'o, 200 baꞈ ceh tiˉ le chi teˇ hteˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'e te leh le, hpehˇ yawˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve chi le. กระดูกไก่ดำ k'oˆ ve chi สมุนไพร teˇ yaꞈ hpehꞈ ve law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. aˬ ma awˬ pon daꞈ ve le k'oˆ k'o le, ไก่กระดูกดำ chi mehˍ le, oˇ ve daꞈ ve law k'oˆ ma, awˬ caˇ awˬ ma lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Saˍ maˇ-oˬ, nawˬ ve naˆ tsuhˇ chi daꞈ jaˇ law mehˍ. Yawˇ hui cawꞈ naˍ ve awˬ caˆ naˍ ve laꞈ k'aˉ chi maˇ gaˬ gaˬ ve kaꞈ le, chi ve bawˆ sehˉ piˇ-a leh hkehˇ la law tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ kanˉ te kuiˬ saˉ naˆ-oˬ hk'a gaˬ kaꞈ ca yuˬ la paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui peu-eˬ la k'oˆ ve le, hkiˉ ve ceˇ peu-eˬ la ve le. Hawˉ sha jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ maweh kaꞈ maˇ g'a hawˇ le. Yehˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ maweh maˇ g'a hawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ-aˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi ve le, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve yehˇ-a leh daꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la ve law k'o, ngaˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˇ leh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, maˇ yehˇ yehˇ te leh taˇ k'oˆ laˇ mehˍ le. Yehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ lawˬ ve mehˍ le. Ka tiꞈ ka cawˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ chaw mawˇ piˇ ve cawˬ ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ g'a hawˇ maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'awꞈ laˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ tehˬ awˬ na yehˇ chehˇ ve chaw mehˍ le. Chi ve yehˇ-a leh le, awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la leh hto laˇ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ ngaˬ chi teˇ kawˇ aˉ hk'aw hk'a gaˬ suhˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ mehˍ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ mehˍ le. A shu g'awˇ lawˉ โทรศัพท์ te loꞈ la g'a naˍ maˇ suhˍ. Po htoˇ ngaˬ โทรศัพท์ mvuhˇ hawˉ baˬ law teˇ hkui sheˍ yaˇ yuˬ taˆ la k'oˆ piˇ-a shaˍ le. Nawˬ hui te la kaꞈ maˇ kaˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, yaˇ paˍ yaˇ yuˬ taˆ la k'oˆ piˇ-a shaˍ. โทรศัพท์ mvuhˇ hawˉ baˬ law nawˬ hui te la kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ naˉ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ mehˍ le, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le, yaˇ paˍ yaˇ โทรศัพท์ te piˇ-a shaˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Maˇ nawˇ maˇ hteh. Maˇ nawˇ le, maˇ nawˇ. Mvuhˇ hawˉ baˬ leh โทรศัพท์ te laꞈ k'oˆ chehˇ law le ngaˬ ve a. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Yaˇ te piˇ-a shaˍ. Te piˇ-a kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ le, kuˬ piˇ-a shaˍ. Behˬ, yaˇ paˍ Daˍviˆ-oˬ, awˬ e โทรศัพท์ a ciˉ yuˬ laˇ teˇ peuˬ haˉ te heˆ. Chaw โซฟา hk'oˆ chaˇ ve แบตเตอรี่. Yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ a g'a tcuh lehˬ ve yawˇ tiˉ tcuh piˇ leh, a sheh yawˇ beuꞈ law k'oˆ ma. Eˬ le, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve vuiˬ leh yehˇ k'ai jaw ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le ngaˬ geh vuiˬ k'ai-a ve le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ meh cawˬ naˉ, a shu a shu vuiˬ yehˇ k'ai jaw ve naˉ hk'e te leh nawˬ hui yehˇ leh hk'aˬ hk'e te daꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a ve le. A ciˉ hto laˇ le daꞈ maˇ daꞈ ve le. Naˆ maˇ maˇ cawˬ mehˍ le chaw awˬ tehˬ awˬ na ve yehˇ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le te loꞈ la leh le g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ le. Hk'e te bawˆ sehˉ ve le chi le awˬ g'uiˬ le. A lo bawˆ sehˉ piˇ k'o, awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ oˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ hk'a taˆ e k'ai ve mehˍ. A lo, โทรศัพท์ kuˬ laˬ kaꞈ cawˬ mehˍ. Eˬ, awˬ bon g'a mehˍ yaˇ paˍ. A shu teˇ g'aˇ loꞈ la g'a naˉ. Eˬ, หมายเลข 7119 law mehˍ le, หมายเลขไทย naˉ, haꞈ a shaˍ le. Hello, hello. Oˇ ve, ngaˬ ve awˬ hkawˇ huˉ a sheˍ mehˆ k'o, naˬ uˉ te daꞈ maˇ laˬ. Eˬ, ngaˬ ve awˬ hkawˇ huˉ a sheˍ uˉ paˇ oˬ ve, oˇ ve nawˬ na chehˇ a ve, laiˉ suhˍ na chehˇ a ve a. Eˬ, kaˇ oˬ mehˍ. Aˬ ma mehˆ le naˍ. Maˇ heˆ nawˬ aˬ ma mehˆ le naˍ. Luˉ miˬ laˇ oˬ, hui caˬ hkaoꞈ ve luˉ miˬ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le, hui caˬ hkaoꞈ ve teˇ hkui sheˍ le. Luˉ miˬ le nawˬ ve เบอร์โทร bvuhꞈ keu haˍ chi awˬ lawˉ teˇ g'aˇ le free g'a ve. Luˉ miˬ meh ve le. Eˬ, ngaˬ na g'a nawˬ meh hk'e te leh nawˬ yehˇ leh hk'aˬ hk'e k'ai le. Yoˬ laˇ. Nawˬ hk'aˬ teˇ yaꞈ yuˬ yehˇ ve le, bawˆ sehˉ tuˬ laˇ mehˆ leh naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e k'ai law naˉ yehˇ leh. Hk'aˬ naˍ ve le naˍ. Le, hk'e k'o nawˬ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la g'a ve hpehꞈ leh awˬ ngaˬ hpehˇ yawˇ teˇ kawˆ feu laˇ tuˬ naˉ le. Eˬ, awˬ bon daꞈ le. Eˬ, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ htiˇ yuˬ k'awꞈ ca la le, hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ hto k'awꞈ la meh. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ le. Teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve meh. G'a k'ai oˬ le, g'a k'ai oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve chaw teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ te loꞈ la k'o, ส่งฟรี te laˇ le, yehˇ a nyi leh hk'aˬ hk'e te daꞈ ve hto la k'o naˉ le, awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ hk'e piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ส่งฟรี naˉ le, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le. Saˍ laꞈ k'o ngaˬ hk'aˇ suh maˇ g'awˆ ve awˇ ngaˇ g'aˇ awˬ pon piˇ laˇ g'a-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, a shu teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ yehˇ a nyi leh hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ฟรี piˇ ve teˇ kaw g'a k'ai-oˬ ve awˬ, hui caˬ hkaoꞈ ve luˉ miˬ le, awˬ viˉ ma luˉ miˬ g'a k'ai-oˬ. Yawˇ yehˇ a nyi leh, yawˇ chi awˬ kaw yehˇ kaꞈ yuˬ leh yehˇ ve ceˇ, awˬ kaw lonˉ kaꞈ yuˬ yehˇ a nyi leh le, laꞈ k'aˉ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve hkeh awˬ lawn ce chi bawˆ shehˉ piˇ a leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yehˇ a nyi leh daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ-aw mehˍ co, na awˬ nyi le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ cawˬ bvuhꞈ neˉ a ve le. Hk'e k'o yehˇ a nyi leh awˬ daꞈ maˇ daꞈ ve hto laˇ hpehꞈ ve naˉ le, daꞈ ve law k'o daꞈ ve, maˇ daꞈ k'o maˇ daꞈ hteˇ hto laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, maˇ naˬ ve chaw k'o maˇ loˍ k'oˆ ma naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chaw le, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ le. A lo awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ le, awˬ caˆ naˬ ve laꞈ sheh hpoꞈ ve teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ hpawˇ hkehˇ a mehˍ le chi le. Hk'e k'o chi ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hto loꞈ la ve chaw law k'o ngaˬ ส่งฟรี te laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la la. Hello. Eˬ, nawˬ hk'aˬ hpawˇ chehˇ le? Na na le paˍ kehˇ awˬ, eˬ, yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e law naˉ? Teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ shaˍ k'o ngaˬ ส่งฟรี te laˇ mehˍ laˇ, awˬ chawˬ meh bvuhꞈ keu ve. Nyiˇ kawˆ yuˬ a ve le. Eˬ, a mvuhˬ ngaˬ ส่งฟรี te laˇ mehˍ. Eˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ laˇ law. Eˬ, hello. Hoˇ. A ma hpaˆ a ma hpuiˆ te ve laˇ oˬ. Awˬ caˆ awˬ ma g'awˬ ve oˇ hk'e ve le. Hkehˇ law laˇ nawˬ k'oˆ leh shehˆ yaꞈ k'o. Uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpu oˇ hk'e ve laˇ. Tcuhˍ yehˇ naˬ k'o le. Eˬ, a mvuhˬ teˇ hkui nawˬ k'awꞈ heuˆ a laˇ k'o ngaˬ ส่งฟรี te laˇ mehˍ. Eˬ, โทรศัพท์ k'awꞈ te laˇ mehˍ laˇ. Bon jaˇ. Eˬ, yaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon jaˇ. Uˉ peˍ mvuhˇ haw geh oˇ hk'e laˇ. Eˬ, nawˬ naˬ kuiˬ peh leh hkawˇ yuˬ. Chi bawˆ shehˆ leh yehˬ a leh le. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law. Eˬ, teˇ g'aˇ. Hello. Eˬ, eˬ, hk'aˬ hk'e law le, vuiˬ yaˇ nyi leh. Eˬ, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ ส่งฟรี te laˇ mehˍ. Eˬ, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o ngaˬ hk'aˇ ส่งฟรี te laˇ k'oˆ yehˬ. Eˬ, yoˬ yoˬ, oˇ teˇ g'aˇ g'a veu le, a sheh teˇ maˬ tiˉ piˇ g'a mvuhˬ piˇ peuˬ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ meh maˇ cawˬ e la ve naˉ le. K'awꞈ yuˬ hawˉ tuˬ maˇ cawˬ e la ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Eˬ, nawˬ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o ngaˬ hk'aˇ ส่งฟรี te laˇ k'oˆ yehˬ eˬ laˇ. Awˬ bon jaˇ eˬ. Eˬ le, โทรศัพท์ te loꞈ la k'o piˇ ve naˉ le, ส่งฟรี te piˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ hui laiˉ pawˆ shaˍ yehˇ oˬ ve teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ e ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˇ ngaˇ pawˆ kaꞈ gaˬ oˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law. Hello. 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 Teˇ g'aˇ k'awꞈ suh le. Hello. Eˬ, Saˍ laꞈ ma naˬ suhˉ htaˇ ngaˬ nawˬ geh shaˍ ve oˇ ve hpehˇ yawˇ daꞈ jaˇ law. Hk'aw ve le naˍ. Oˇ ve lawˇ liꞈ hk'aw ve laꞈ mehˉ cuˬ hawˉ awˬ caˇ naˍ laˇ ve, kaˇ kaꞈ te caˇ maˇ g'a kaꞈ nehˉ leh, oˇ ve nehˉ leh nyiˇ yeˬ a k'o daꞈ law saˍ laꞈ ma-oˬ. Nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ k'o ngaˬ Sophie te laˇ mehˍ laˇ. Lawˇ liꞈ hk'aˇ ve mehˍ. Tawˇ g'a nawˬ hui laiˉ pawˆ shaˍ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law. A lo haꞈ maˇ puˍ. OK le, hk'aˬ nyi g'a gaˬ leh teˇ nyiˇ shehˆ awˇ teˇ g'aˇ cawˬ heꞈ mehˍ le. Sophie te laˇ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ heꞈ hto loꞈ la mehˍ le. Teˇ hkui teˇ nyiˇ shehˆ awˇ g'aˇ gaˬ law le. Teˇ g'aˇ leuˉ a heꞈ le. Sophie te laˇ g'a ve le teˇ g'aˇ leuˉ a sheˍ mehˍ le. Te loꞈ la mehˍ le. Hpehˇ yawˇ vuiˬ yehˇ leh daꞈ maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve le hto laˇ le. Yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le, maˇ yehˇ jaw ve teˇ hpaˍ law k'o taˇ shaˍ laˇ le. Hello. Hello. Nawˬ yehˇ a nyi gaˇ ve le. Awˬ, a maˇ mehˇ le naˍ. Awˬ, aˬ teˇ hkui nawˬ hpehˇ yawˇ hui a k'oˆ ve le, aˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ hto k'awꞈ la mehˍ, nawˬ geh hteˇ yuˬ g'a ca cawˇ leh laˇ. OK, OK, awˬ bon jaˇ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve ceˇ le, maˇ g'a yehˇ jaw heꞈ leh ceˇ le, aˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ e leh hteˇ yuˬ g'a ca ve naˉ. OK, teˇ g'aˇ te loꞈ la hpehꞈ heꞈ mehˍ, teˇ g'aˇ Sophie laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ heꞈ naˉ le, yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le chaw. Te loꞈ la teˇ pawˆ. Hello. Hello. Hawehˇ. Hpehˇ yawˇ bawˆ laˇ oˬ. Hello. Daꞈ jaˇ law, saˍ laꞈ ma nawˬ ve naˆ tsuhˇ chi daꞈ jaˇ law mehˍ. Oˬ, hk'aˬ chehˇ le nawˬ. Chaw ngaˬ kawˆ kaꞈ bon ve ve na hpu caꞈ law. Awˬ, na hpu caꞈ law law e, aˬ teˇ pawˆ ngaˬ Sophie te laˇ mehˍ laˇ. Naˬ ve maˇ k'oˆ piˍ naˬ ve le, kiˉ yaꞈ ti naˬ kaꞈ na e law k'oˆ ma, saˍ laꞈ ma chi naˆ tsuhˇ chi leuˆ bon chi yoˬ k'oˆ ma. Awˬ, awˬ bon jaˇ, yaˇ nyi leh k'awꞈ hto laˇ ve e. Daꞈ jaˇ, naˆ tsuhˇ chi tiˉ k'o. Oˬ, yaˇ nyi leh k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ e. Bon piˇ e. OK, hk'oˆ taˆ poˬ mehˍ le ngaˇ g'aˇ le, yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ hto loꞈ la ve teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o ngaˬ awˬ meh bvuhꞈ gaˇ ve le, Sophie te piˇ naˉ hk'aˇ suh. Hk'aˇ suh chi oˇ laˇ k'o 30 baꞈ g'awˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง k'o 50 baꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ te loꞈ la ve teˇ moˍ law k'o naˉ le, Sophie te piˇ tuˬ yoˬ le ngaˇ g'aˇ awˬ pon piˇ a ve teˇ g'aˇ law k'o, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ te loꞈ la ve htaꞈ pa taw le teˇ kaw le a hk'e le piˇ ve le. Hello. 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 Hk'a e. Nawˬ a shu le. Ngaˬ naˆ hk'aˇ bon yoˬ e. Ngaˬ oˇ ve hui a te leh oˇ ve hk'aˬ teˇ yaꞈ le. Oˇ ve ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ hui a te k'oˆ yoˬ. Awˬ, hk'aˬ teˇ yaꞈ le, hpehˇ yawˇ bawˆ shehˉ tuˬ laˇ, hk'aˬ teˇ yaꞈ le. Bawˆ shehˉ tuˬ ve, bawˆ shehˉ tuˬ ve, bawˆ shehˉ tuˬ ve shehˆ maˬ hui a ngaˬ. Awˬ, shehˆ maˬ le e, aˬ teˇ hkui ngaˬ hteˇ yuˬ k'awꞈ ca laˇ mehˍ nawˬ geh a. OK, OK, awˬ bon jaˇ e. Le heuˆ gaˇ paˍ k'o shaˍ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Hello. Aˬ maˇ mehˇ le naˍ. Na tehˉ caˬ hpu laˇ oˬ. Shaˍ hpehꞈ aw, shaˍ hpehꞈ aw. Awˬ, aˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ laˇ. Heuˆ gaˇ paˍ k'o shaˍ laˇ hpehꞈ ve le, shaˍ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ loꞈ la mawˬ le, yaꞈ puiˉ aˉ Messenger hpawˇ kaꞈ htaˆ la hpehꞈ aw naˉ le. Le hk'e k'o yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e ve kaꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o k'awꞈ shaˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ Messenger hk'aw liꞈ bvuhꞈ ka laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ shaˍ caˬ hkaˉ bon laˬ k'o lehˬ, k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ le, yawˇ maˇ laˬ leh 11 naˍ hti leuˉ oˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh le, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ 2200 g'aˇ loꞈ la law le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Hello. Hello, saˍ laꞈ ma-oˬ. Hawehˇ. Naˆ tsuhˇ uˇ shehˉ tuˬ ve saˍ. Awˬ, bawˆ shehˉ tuˬ ve laˇ. Shehˉ tuˬ mehˉ laˬ. Hawˉ tuˬ ve ceˇ. Yaˇ dom hk'aˬ nyiˇ maˬ le. Yaˇ dom teˇ maˬ. Yaˇ dom teˇ maˬ le. Sophie teˇ g'aˇ laˇ. Suh htaˇ awˬ lawˉ te moˍ mehˆ k'o maˇ g'a mehˍ, suh ngaˇ g'aˇ piˇ-oˬ ve ngaˬ pon mo chaˇ le. Ngaˇ g'aˇ piˇ-oˬ ve e. Hk'e a mvuhˬ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la htiˇ yuˬ g'a ca heꞈ ve le. Ngaˬ beu bvuhꞈ keu-a ve e, awˬ bon jaˇ e. Bvuhꞈ keu-a ve le beu hto le. Ok, teˇ pawˆ lehˬ, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ nyi hiˉ nyi ha g'aˇ hpaˆ loꞈ la lawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi teˇ suhˉ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ heh hk'aw aˉ paw suhˍ kaꞈ meh baˬ poˬ law k'oˆ ma, heh kaꞈ mvuhˬ g'awˬ naˉ leh le, ngaˇ kaꞈ yawˇ ehˉ te chehˇ a lawˬ le. Hk'e k'o hpoꞈ mvuhˇ suhˍ kaꞈ cawˬ ehˉ nawˬ ve maˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a loˬ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ heh hk'aw hpoꞈ mvuhˇ suhˍ chi ma maˇ nawꞈ a laˇ ve le. Suhˉ awˬ k'o hpoꞈ mvuhˇ suhˍ ca saiˇ te ve, maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ ku law k'o ca yuˬ caˇ laˇ le. Caˇ ve law k'o awˬ caˍ laˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yuˬ leh hawˇ a k'oˆ k'o kaꞈ hawˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, hawˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ hpfuhˇ awˬ chi ma ma maˇ k'oˆ daꞈ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ awˬ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ le g'a ve awˬ suhˍ awˬ nyu hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ k'o ca yuˬ caˇ laˇ le. Suhˉ awˬ k'o hpoꞈ mvuhˇ suhˍ ca saiˇ te a ve, hpoꞈ mvuhˇ suhˍ ca saiˇ te a ve mehˍ. Ha lehˬ jaˇ le. Suhˉ awˬ k'o heh hk'aw g'a k'ai leh, maˇ g'a k'ai mawˬ le. Kanˉ teˇ te chehˇ leh heh hk'aw maˇ g'a k'ai hk'e te leh aˉ paw suhˍ kaꞈ meh baˬ poˬ law k'oˆ ma le. Awˬ k'u awˬ k'u le g'awˬ meh leh hteh hpoˆ a laˇ ve, a loˬ le hk'e kaꞈ te a laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chi teˇ suhˉ law k'o teˇ kaꞈ maˇ k'ai-o naˉ le. Oˬ, heh hk'aw k'ai leh awˬ hpoꞈ mvuhˇ suhˍ ca saiˇ te k'oˆ ma nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ. Ngaˬ ve ha lehˬ ve, ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ le. Ha lehˬ a law mehˍ le. Heh hk'aw awˬ suhˍ awˬ nyu nawꞈ a laˇ k'o naˉ ha lehˬ a law mehˍ. Hpoꞈ mvuhˇ suhˍ ceh kaꞈ ha lehˬ ve, maˇ k'u ruˉ suhˍ kaꞈ g'a caˇ-oˬ k'oˆ ma. Chi hk'awꞈ chi le, aˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ nyiˇ k'u taˆ laˇ ve aˉ nyi htaˇ ngaˬ, aˉ nyi htaˇ ceh a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ le, hk'e k'o nawꞈ jaˇ heꞈ law le. Aˉ paw suhˍ kaꞈ hpoꞈ mvuhˇ suhˍ kaꞈ cheꞈ. Chi hk'e k'ai k'oˆ ma hpoꞈ mvuhˇ suhˍ g'a nawꞈ puiˉ a laˇ gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Hpoꞈ mvuhˇ suhˍ chi ma ma nawꞈ a laˇ leh le laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi hk'e te a laˇ ve le awˬ ceh awˬ ceh cawˬ ehˉ ha lehˬ maˇ heˆ. Suhˉ k'o hpoꞈ mvuhˇ suhˍ ca saiˇ te a ve le heh hk'aw k'ai leh le hpoꞈ mvuhˇ suhˍ saiˇ te a ve, aˉ paw teˇ g'uiˬ ca hto-e te a ve le. Hk'e te leh aˉ paw hawˉ suhˍ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ heh hk'aw maˇ g'a lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ k'o ca yuˬ leh laˇ le aˉ paw hawˉ suhˍ cawˬ ve mehˍ. Hello. Bawˆ sehˉ tuˬ ve le, hk'a chehˇ le. Nawˬ meh k'oˆ a, teˇ hkui ngaˬ hteˇ yuˬ k'awꞈ ca k'awꞈ la nawˬ geh awˬ meh k'oˆ a. Te le, teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la mehˍ laˇ, hteˇ yuˬ ca laˇ e laˇ. Le mawˇ shaˍ paˍ k'o teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ la. Ngaˬ ve heh hk'aw ve awˬ lawn a tcuhˉ nyi a nyi sheˍ le. Chi hpoꞈ mvuhˇ suhˍ le, hpoꞈ mvuhˇ suhˍ mehˍ. Mehˍ maˇ mehˍ ve maˇ g'a shaˉ leh a nyi sheˍ ngaˬ kaꞈ le chi ngaˬ heh hk'aw ve maˇ g'a caˇ ve, caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ maˬ ve chehˇ a k'o ca yuˬ caˇ la le. Hk'e le caˍ laˇ ve mehˍ le, a hk'e le caˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˇ gaˇ ve law k'o naˉ hpoꞈ mvuhˇ suhˍ le maˇ meh heꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ heh awˬ ve le chi ngaˬ haˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ heh hk'aw a nyi hk'awꞈ te a ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˍ nawꞈ la awˬ lawn k'oˆ ma ha lehˬ jaˇ. Aˉ paw suhˍ kaꞈ cawˬ le, aˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ cawˬ ve le. Aˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ cawˬ ve a ciˉ maˍ laˇ le. Nawˬ hui a kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh ngaˬ kaꞈ ha lehˬ leh naˉ. Le chi aˉ paw hawˉ suhˍ mehˍ, aˉ paw suhˍ kaꞈ cawˬ ve chi le maˍ laˇ shaˍ e le chi le. Oˇ, chi ngaˬ heh hk'aw ve aˉ paw hawˉ suhˍ yoˬ le, aˉ paw hawˉ suhˍ. Chi hk'e le ve awˬ huiˉ awˬ huiˉ kuiˇ baˬ poˬ law k'oˆ ma, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ k'ai leh le a lo maˇ k'ai maw e leh heh hk'aw kaꞈ le chi haˉ paw hawˉ suhˍ naˉ. Maˍ laˇ gaˇ leh mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ sa taˇ paˉ poˬ leh naˉ le chi teˇ hkui k'o, maˇ g'a lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca yuˬ leh la mehˍ le. Aˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ cawˬ, hpoꞈ mvuhˇ suhˍ kaꞈ cawˬ le. Awˬ suhˉ hpehꞈ ve naˉ le ngaˬ mawˇ kaꞈ hk'e k'o, caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ paˇ awˬ ku chehˇ k'o ca yuˬ caˇ la. Vuiˇ kuiˬ awˬ lawn k'o, feu laˇ haˍ law liˇ suhˍ maˍ suhˍ leh le, ceh e puiˉ ku e puiˉ ve htaꞈ pa taw naˉ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yawˇ e kaꞈ yaˇ nyi daꞈ jaˇ ceˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a k'oˆ piˇ laˇ ve kaꞈ. Feu laˇ k'ai ve mehˍ le, law a ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ leh yehˇ daꞈ law ceˇ le, comment bvuhꞈ laˇ law. Hk'awꞈ miˇ hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ hpeˇ yawˇ yawˇ yehˇ a leh cawꞈ naˍ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ kaꞈ hkehˇ law ceˇ. Yoˬ le chi ngaˬ kaꞈ laꞈ sheh shehˉ piˇ leh awˬ hk'aw chi a paˆ le. Hello. Hello. Eˬ, kaˇ awˬ meh. Hk'aˬ nyiˇ kawˆ le feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e a, teˇ hkui ngaˬ teˇ k'awꞈ la mehˍ laˇ htiˇ yuˬ g'a ca cawˇ leh naˉ. Teˇ kawˆ ve 250 baꞈ bawˆ shehˉ tuˬ ve law k'o le. Hello. Hello. Maˇ kaˇ mehˍ le, shaˉ yaˇ maˇ cawˬ piˇ leh le. Le, hk'e k'o teˇ kawˆ ve 250 baꞈ mehˍ le bawˆ shehˉ tuˬ ve law k'o chi awˬ yehˇ oˇ chi kaꞈ maˇ maˍ laˇ nawˬ. Chi k'o uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve awˬ pon daꞈ jaˇ le. Hello. Eˬ. Eˬ. Hk'aˬ teˇ yaꞈ heuˆ a le, naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ ve 150 ve laˇ maˇ heˆ le 250 ve laˇ. Nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ kaw uiˍ ve teˇ kawˆ k'o 250 bawˆ shehˉ ve le awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve awˬ kaw yehˇ kaꞈ cawˬ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ hpu hpeuˆ maˇ heˆ keh te naˍ ve. Teˇ yaꞈ teˇ maˬ le. Eˬ, mehˍ caˇ le, a mui ngaˬ k'awꞈ teˇ k'awꞈ laˇ mehˍ laˇ. Eˬ, awˬ bon jaˇ eˬ, bon hto bvuhꞈ gaˇ ve le. Eˬ, le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ok, tawˇ yaw maˇ jaˇ awˬ lawn. Mawˇ eˬ g'awˬ hawˉ k'ai k'o le, iˉ suhˍ miˬ aˉ paw suhˍ htiˉ nawꞈ ve g'aꞈ shu aꞈ maˍ poˬ le. Hk'e te leh hpu mvuhˇ suhˍ a tcuhˉ nawꞈ ve kaꞈ maˍ poˬ naˉ. Nyi haˉ te a ve awˬ suhˍ nawꞈ a laˇ k'o ha lehˬ ve law mehˍ le chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ ngaˬ ha lehˬ le nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ aw le chi teˇ hkui พร้อมส่ง k'oˆ ve naˉ le teˇ pawˆ teˇ suˍ laˇ g'a ve a nyi htaˇ mawˇ gaˬ la oˬ le. Hk'e te leh a nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ feu laˇ k'ai oˬ le saˍ laˇ ve teˇ moˍ law k'o, hk'e k'o maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o hto laˇ le. ปลายทาง teˇ moˍ k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ a le. A lo ขนส่ง chi kaꞈ pa haˉ hk'a cawˇ e cawˬ law ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ hk'a cawˇ e naˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ, bawˆ shehˉ tuˬ hawˉ tuˬ yehˇ ve kaꞈ le bon hk'a dehꞈ loꞈ a leh yehˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve law k'o g'a ve yoˬ. Lawꞈ loˬ lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.